Teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Nawˬ htaꞈ maˇ mawˇ k'o chehˇ maˇ g'a-oˬ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le, awˬ nyi ma ehˉ htawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chehˇ bawˆ jaˇ teˇ g'aˇ tiˉ k'o, nawˬ hk'a shuˍ g'aꞈ la pehˇ-aw laˇ. Awˬ viˉ paˍ-oˬ, nawˬ k'ai hk'awꞈ nawˉ, nyi ma haꞈ ve suh laˇ yoˬ. สวัสดีค่ะ le. Neˇ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ teˇ hkui law piˇ-a haˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ hkui law piˇ-a haˍ. Law-a ve ceh le awˬ bon uiˍ jaˇ, law-a laˇ ve kaꞈ le haˉ g'a la-o mehˍ. Nawˬ hk'a shuˍ g'aꞈ la yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh g'a k'ai k'o, loꞈ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ca chehˇ tawˆ-a laˇ heˍ mehˍ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo tawˆ taˍ la htawˇ kaꞈ, ngaˬ maˇ k'awꞈ nawˬ geh g'a k'ai ve k'o, teˇ geh tawˇ daꞈ leh k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'a shuˍ ngaˬ g'aꞈ la yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ca chehˇ laˇ mehˍ le. Haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le. Awˬ viˉ paˍ-oˬ, nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Nawˬ htaꞈ maˇ mawˇ k'o chehˇ maˇ g'a-oˬ. Nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le, awˬ hkawˇ hehˉ daꞈ laˇ. Awˬ nyi ma ehˉ htawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Chehˇ bawˆ jaˇ. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ, hk'aˬ hk'e le naˍ. Nawˬ hk'a shuˍ g'aꞈ la hpehꞈ-aw laˇ. Yaꞈ puiˉ leh aˉ meh haˉ daꞈ jaˇ law ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, DJ awˬ g'aˇ piˇ laˇ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chehˇ sha chehˇ-aw mehˍ, chehˇ sha chehˇ-aw. Teˇ geh tawˇ daꞈ leh k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ hk'a shuˍ ngaˬ g'aꞈ la yoˬ. Nawˬ geh teˇ geh g'a chehˇ k'o, kawˆ tuˬ uiˍ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˬ hk'e, awˬ g'uˇ suhˍ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le le gaˬ la ve law le. 166 g'aˇ. Teˇ hkawˇ awˬ k'awꞈ YouTube hkawˇ kaꞈ awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. YouTube hkawˇ kaꞈ awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. 174 g'aˇ gaˬ la mehˍ le. Nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ piˇ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e กดไลค์ กดแชร์ le g'a te laˇ sheˍ le. Awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ cuˇ shuˍ piˇ taˍ sheˍ. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e yaꞈ shawˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ k'awꞈ te-oˬ laˇ k'oˆ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, nawˬ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ le. OK. Chi teˇ maˬ k'awꞈ na heˆ le. Yaꞈ puiˉ awˬ ngaˇ nyi miˉ k'ai leh awˬ hk'e chi ma kiˬ tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ na k'ai tuˬ ve yoˬ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui YouTube hpawˇ k'o, awˬ chawˇ teˇ meunˍ hpaˆ g'aˇ cawˬ ve mehˍ le hk'e kaꞈ, nyi la paˍ hk'a dehꞈ maˇ maˇ sheˍ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e, ngaˬ hui awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a ciˉ shawˍ piˇ-a le, shawˍ piˇ-a, shawˍ piˇ-a le. Yawˇ kaꞈ g'a nyi piˇ le. Hpaˇ yaˇ hpaˍ hpawˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, liꞈ hkawˇ na k'ai sheˍ mehˍ le, chi teˇ hkui le. Saˍ laꞈ piˇ ca hawꞈ daꞈ puiˉ jaˇ neˬ ceˇ, na sha chehˇ-aw mehˍ ceˇ le. YouTube hpawˇ kaˇ chehˇ naˍ, hk'aˬ hk'e chehˇ naˍ le. Chaw hpawˇ teˇ k'o kaˇ chehˇ-aw, kaˇ daꞈ chehˇ k'oˆ laˇ mawˬ le. Nawˬ nyiˇ g'aˇ kuiˬ daꞈ jaˇ law ceˇ, G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve le. Maˇ kuiˬ daꞈ k'o hk'e awˬ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, hk'awꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a k'awꞈ kaˇ daꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, hk'a shuˍ yoˬ mehˍ. Meuˇ kaˇ lo kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, meuˇ kaˇ hpawˇ le, meuˇ kaˇ hpawˇ. ภาพและเสียงชัดเจนครับ ceˇ le, ขอบคุณนะคะ Ngaˬ hui na yawˇ สมาคมลาหู le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ kaꞈ แฟนคลับ teˇ g'aˇ te chehˇ la mehˍ le. Ngaˬ hui na yawˇ kaꞈ สวัสดีครับ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ สมาคมลาหูในประเทศไทย k'oˆ ve cawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ hk'e นายกวุฒิพงษ์ maˇ heˆ k'o hk'e นายกจังหวัด le, yawˇ hk'e นายก te chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui lawˇ yaˇ shu fawˆ shu fawˆ mehˍ, shu fawˆ shu mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o hk'e caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ htaꞈ teˇ caˉ te leh awˬ hk'e, ngaˬ nyi htaꞈ teˇ caˉ te leh awˬ hk'e, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e te gaˇ daꞈ g'a tuˬ ve le naˍ le. Oˇ ve awˬ hk'e caˉ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui สมาคมลาหูในประเทศไทย k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ miˬ awˬ ve สมาคม k'oˆ ve, Laˇ huˍ awˬ moˍ, Laˇ huˍ awˬ moˍ. Peuˬ hpfuhˇ chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le, ชลบุรี hpawˇ, ชลบุรี hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, hoꞈ hkiˬ liˇ maˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hpehꞈ g'a caꞈ gawˬ daꞈ jaˇ hehˉ. Teˇ pfuhˍ na heˍ le, iˉ kaˆ hk'awꞈ ve ha pa le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ lawˬ lo laˇ ve liꞈ hkawˇ yoˬ le, chi teˇ pfuhˍ kaꞈ le. Mvuhˇ shaˍ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Awˬ g'aˇ gaˬ la lo mehˍ le, YouTube hpawˇ kaꞈ le. K'o hk'e Facebook hpawˇ law k'o hk'e 260 g'aˇ gaˬ la. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Hoꞈ hkiˬ liˇ maˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ le ceˇ mehˍ le, awˬ hk'aˬ hk'e le. A laˬ mawˬ le. Naˆ k'o mvuhˇ chaw kaꞈ na chehˇ ceˇ. Oˇ, naˆ k'o mvuhˇ kaꞈ dawˇ nawˇ, ngaˬ nyi g'a teˇ pawˆ gaˬ naˆ k'o mvuhˇ le. Naˆ k'o mvuhˇ teˇ pawˆ gaˬ jaw-oˬ le. Mvuhˇ shaˍ hpawˇ kaꞈ chehˇ a ve ceˇ, na chehˇ ve ceˇ. Chehˇ kehˬ daꞈ law mehˍ le, naˆ k'o mvuhˇ, naˆ k'o mvuhˇ chi awˬ tawˍ law le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ pon awˬ miˇ ma ga piˇ puiˉ jaˇ law ceˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ ga daꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ le. A shuˍ lehˬ, a shuˍ lehˬ, ชูวิทย์ ชูวิทย์ Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ pon awˬ miˇ ma ga puiˉ jaˇ law ceˇ. Bon jaˇ ve yoˬ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma g'a ga daꞈ ve mehˍ le. Chi hkui kanˉ te k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ tiˉ te tcuh maˇ hpehꞈ le. Caˇ ve kaꞈ hk'a geh caˇ ve leh hk'a geh g'a te ve k'oˆ laˇ leh pa taw leh g'a te ve. Ngaˬ miˇ ma k'oˆ laˇ hk'e le, awˬ miˇ ma hkawˇ na puiˉ k'o hk'e uiˍ la mvuh la ve ce le. Teˇ g'aˇ henˇ naˉ suhˍ mehˍ le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ k'o, yehˬ k'a hk'aw aˬ ma te kaꞈ g'a caˇ-oˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ k'o le, aˬ ma te-a kaꞈ le. Ha kuiˬ leh, ha kuiˬ leh k'awꞈ ve hk'e le, ha kuiˬ leh tawˆ-e ve ce le. G'aˇ hteꞈ hkuiˉ g'aˇ hteꞈ tawˆ-e ve le. Awˬ bon awˬ suhˉ tawˆ-e ve k'oˆ ve naˉ le, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ la k'o le, ha ma hk'e le k'ai ve ce. Hpuˇ ve maˇ tawˆ-e ve le, awˬ bon awˬ suhˉ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ k'o, ha kuiˬ leh hk'e le k'ai ce mehˍ le. G'aˇ hteꞈ naˇ naˇ g'aˇ hteꞈ hkuiˉ-a k'o le, g'aˇ hteꞈ tawˆ-e peuˬ ve le, awˬ bon awˬ suhˉ tawˆ-e peuˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o nawˬ ha ma hpehꞈ gaˇ laˇ, ha kuiˬ leh hpehꞈ gaˇ laˇ? Ha kuiˬ maˇ hpehꞈ chehˇ ne. Ha kuiˬ le, ha kuiˬ le, ha kuiˬ le. Oˇ nyi haˉ, Laˇ huˍ yaˇ law k'o caˬ suhˍ g'awˆ ve a, hk'e te g'awˆ ve le. Ha kuiˬ k'oˆ laˇ. Hpuiˇ hkuiˉ ve, hpuiˇ hkuiˉ ve le, caˬ hk'a hkuiˉ ve le, caˬ kuiˬ nehˉ hkuiˉ ve le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ, ha ma hpehꞈ gaˇ laˇ, ha kuiˬ leh hpehꞈ gaˇ laˇ? Ha kuiˬ leh laˇ, ha kuiˬ leh laˇ, ha kuiˬ leh laˇ. K'oˆ a piˍ le naˍ le. Ha kuiˬ leh k'oˆ ve le, ha kuiˬ leh le. Nyi haˉ caˬ suhˍ hkuiˉ ve le. Leh ha kuiˬ leh laˇ. Cawˬ laˇ. Ha kuiˬ, ha kuiˬ, ha kuiˬ, ha kuiˬ leh, ha ma, ha kuiˬ ha ma. Oˇ hk'e le awˬ yanˇ ciˇ mawˬ law le hk'e k'o, awˉ lawˉ peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh awˬ tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Awˬ bon jaˇ le, yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ htawˇ g'a mawˬ, g'a hpfuhˇ g'a mawˬ, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a mawˬ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, tawˇ yaw g'a hk'e naˍ k'ai le, yaꞈ puiˉ chi ha tehꞈ kanˉ maˇ te, kanˉ maˇ te puiˉ leh mehˍ le. Hk'e te leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve ngaˬ huiˉ ma ve รายการ awˬ meh aˬ ma meh le naˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve k'oˆ ve le, daꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ maˇ k'oˆ le, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ kuiˬ cehˇ daꞈ kuiˬ hpaw taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ve Facebook page aˬ ma meh le naˍ. Ngaˬ hui Facebook k'awꞈ hk'e Haiˬ Laˇ huˍ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve page Facebook chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e g'a ka te laˇ piˇ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ paˇ awˬ kui le awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon กดไลค์ กดแชร์ le, กดติดตาม g'a te laˇ sheˍ le. Ngaˬ huiˉ ma ve page htaꞈ le g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ le. Hk'e te leh nyiˇ chawˇ teˇ chawˇ hk'aˬ hk'e hpawˇ le naˍ. Nyiˇ chawˇ teˇ chawˇ law k'o ngaˬ hui YouTube awˬ hpawˇ lo kaꞈ chi hkui page ช่อง teˇ maˬ hpaw ve le. ช่อง oˇ ve chi awˬ hk'e Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ puiˉ kaꞈ hiˉ g'a gaˬ la law mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui g'a mawˬ, g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htawˇ g'a mawˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e nawˬ hui kaꞈ taˇ leuˇ piˇ sheˍ le. Nawˬ hui leh ngaˬ hui awˬ chawˇ hpehꞈ law k'o กดไลค์ กดแชร์ le, กดติดตาม leh awˬ hk'e leuˉ leh kaꞈ YouTube hpawˇ law k'o, cu lo k'awꞈ ehˉ kaꞈ hiˉ a laˇ shaˍ le. Oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ, oˇ ve kaꞈ hiˉ a laˇ law k'o hk'e ngaˬ hui teˇ pawˆ le le awˬ hkawˇ tawˆ la teˇ g'aˇ nawˬ hui kaꞈ g'a kaˇ tuˬ ve teˇ geh le. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ le teˇ geh le g'a kaˇ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ huiˉ ma page Facebook hpawˇ hpaw ve maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ ช่อง hpawˇ taˍ ve chi lehˬ le, neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, teˇ geh cehˇ daꞈ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ ve tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ ve awˬ ti dawˇ law leh le hpaw taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o aˬ miˉ htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, Htaiˇ hkawˇ g'a tcuhˉ yaw laˇ k'oˆ leh, Htaiˇ hkawˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ yaw k'oˆ piˇ ve le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, Htaiˇ hkawˇ chi awˬ shu yaw paˍ peh jaˇ leh le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hk'e Laˇ huˍ hkawˇ le, haꞈ shaˉ ve naˉ le, leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o Htaiˇ hkawˇ yaw k'o yawˇ hk'a dehꞈ maˇ na kehˬ maˇ na g'a ve pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ lawn k'o Htaiˇ hkawˇ na leh TV teˇ ca nyi a ve kaꞈ, na ve awˬ hk'e cawˇ dawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ yuˬ yehˇ laˇ gaˬ maˇ cawˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ nyi a kaꞈ chi hkui dawˇ nyi leh awˬ hk'e, Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh awˬ hk'e, awˬ hkawˇ le naꞈ uˉ te maˍ piˇ ve naˉ, tawˇ yaw maˍ piˇ ve oˇ ve teˇ maˬ te daꞈ k'oˆ leh chi hkui 8 naˍ riˍ hk'e gaˬ laˇ lo k'o, teˇ haˉ le le ne, awˬ g'aˇ g'a ve hk'aˇ suh lo te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, teꞈ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htawꞈ k'o le, teꞈ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htawꞈ lo k'o, oˇ hk'e te k'oˆ leh awˬ hk'e chi kuiˬ taˍ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ a pi ma ehˉ teˇ moˍ le, teˇ haˉ teˇ haˉ kaꞈ te laˇ k'oˆ laˇ ve le. A pi ma kaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ law, a pi ma maˇ heˆ kaꞈ peh jaˇ law le. Yaˇ nehˬ kaꞈ na chehˇ ve le, yaˇ nehˬ kaꞈ na chehˇ ve. Hk'e k'o ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ law hk'e ngaˬ, nawˬ hui ha lehˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ naˉ ngaˬ nyi a kaꞈ le. Awˬ g'aˇ g'a ve, a sheh kaꞈ, a sheh teˇ hkui kaꞈ ngaˬ awˬ caˇ te chehˇ leh kaꞈ k'awꞈ te laˇ ve le. Oˇ, yaꞈ puiˉ a te leh naˍ k'o law na chehˇ ve mehˍ, teˇ g'aˇ teˇ nyi mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui dawˇ law ve pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ laˬ tuˬ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ teˇ kaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ htawꞈ law k'o le. Yaꞈ puiˉ nawˬ ma ma yuˬ laˇ ve cawˬ le meh htaꞈ-oˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ lawˇ poˍ yuˬ veu laˇ ve laiˉ law cawˬ mehˍ le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve kaꞈ chi sehˉ k'oˆ daꞈ tuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le hto feu laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Nawˬ hui geh yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh mvuhˇ cha tsuhˆ chehˇ ve laˇ le, hawˬ chehˇ ve laˇ le. Awˬ lawn teˇ hpaˍ hto feu laˇ hpehꞈ awˬ le. Nawˬ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn k'oˆ laˇ leh ngaˬ teˇ ceuˬ dawˇ nawˇ jaˇ le. Oˇ paˆ awˬ maˇ miˬ paˆ k'ai htaˇ, ca hk'a bon na hk'a bon teˇ ca mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ awˬ lawn k'oˆ laˇ k'o htoˇ, hk'a cawehˆ k'ai ceˇ yaw k'o leh le. Hk'e te leh nawˬ a shu na mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ shehˍ ma k'oˆ ve law le. Mvuhˇ yeˬ shehˍ ma k'oˆ le. Hk'e te leh le, peuˬ aˉ leh le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le, neˇ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw kaꞈ le meuˬ taˍ vaˇ taˍ ve mawˇ jeˬ yuˬ veu laˇ leh le, a naˍ hko ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pehˬ caˍ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ ve le, daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Peuˬ k'o kaꞈ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh le chaw teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve a naˍ hko ve teˇ chi k'awˇ awˬ lawn le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ vaˆ se juˆ k'ai tuˬ ve awˬ lawn le. Chi teˇ hkui teˇ kaˬ kaˬ law k'o le, จังหวัด teˇ kaˬ kaˬ law k'o naˆ tsuhˇ maˇ juˆ k'o meuˇ kaꞈ meuˇ leh htaw hk'aw kaꞈ yuˬ keu a k'oˆ law le. Teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ le. Hk'e k'o te shehˍ leh le สบค le ศูนย์ควบคุมโควิด hpawˇ le, ngaˬ hui awˬ ti nyiˇ ve maˇ hpehꞈ-o ve teˇ suhˉ suhˉ gaˬ la-oˬ ve le. Ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ a naˍ โควิด htaꞈ faˍ ve maˇ taˇ ka tehꞈ ve hk'aˬ hk'e te yuˬ yawˇ tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ maˇ te hpehꞈ tuˬ ve le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Peuˬ k'o nawˬ taꞈ yoˬ. Nawˬ ve awˬ taꞈ yoˬ k'oˆ yehˬ nawˬ gu a ve. Ngaˬ ve awˬ taꞈ law k'o, chi ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, teˇ haˉ ve awˬ lawn a ciˉ ciˉ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e hto maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. A puiˉ kaꞈ chi shehˆ le, chi shehˆ yuˬ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, teˇ hkui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve kaꞈ te leh nyi ma hpawˇ ve htaꞈ, nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ le teˇ geh yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. Mvuhˇ haw hoˆ a, mvuhˇ haw hpaˇ lo hoˆ a le. Nyiˇ yaꞈ ve teˇ geh yuˬ leh le teˇ geh g'a k'ai ve naˉ le awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ leh nyi ma chi kaꞈ le teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ ve hk'a shuˍ le nyi ma hpawˇ kaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve htaꞈ pa taw le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn te leh le nyi ma hpawˇ caˉ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ raw. Le hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ lawˉ pui teˇ lawn hk'a kaꞈ taˍ tuˬ le naˍ. Awˬ lawˉ teˇ lawn nawˬ k'oˆ ve hk'e le le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve le awˬ lawn. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ, taˇ vaˇ htaˇ nawˬ hui aˉ g'uiˬ haˉ mawˬ laˇ. Yaꞈ nyi chaw aˉ g'uiˬ haˉ maˇ mawˬ ve ceˇ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o yaꞈ nyi chaw le, neˇ hui mvuhˇ miˬ le miˬguiˬ chi le, mvuhˇ nyi aꞈ htiˇ ehˍ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma oˉ k'oˍ hk'oˆ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ tehˬ tehˬ k'o mvuhˇ nyi chaw maˇ cawˬ mehˍ le. Cawˬ chehˇ ve chaw neˇ hui ve miˬguiˬ g'uˇ ehˍ ve le, g'awˇ ehˍ g'uˇ ehˍ ve le chi le cawˬ chehˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve miˬguiˬ chi le cawˬ leh mvuhˇ nyi aꞈ hk'e te hti daꞈ e ve naˉ. Hk'e k'o hk'a geh ca tawˍ daꞈ e ve le. Tawˍ daꞈ e ve. Hk'e k'o le yaꞈ nyi taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ le, aˉ g'uiˬ haˉ maˇ mawˬ ve ceˇ. Mvuhˇ cha mvuhˇ a kaꞈ le yaꞈ nyi chaw le, shaˍ g'uˇ 10 naˍ riˍ hk'e teˇ yanˇ le, aˉ g'uiˬ haˉ maˇ mawˬ ve ceˇ. Aˉ g'uiˬ haˉ hk'aˬ hk'e ve maˇ heˆ le. Aˉ g'uiˬ haˉ chehˇ a ve le yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ nyi le, neˇ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ htiˇ ehˍ k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e te leh neˇ hui aˉ g'uiˬ haˉ maˇ mawˬ ve le yaꞈ nyi le. Maˇ heˆ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o mvuhˇ cha kaꞈ tsuhˆ jaˇ ve mehˍ le awˬ lawn k'o, miˬguiˬ leh le mvuhˇ nyi chaw le hti daꞈ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ cha g'euˆ chi teˇ pawˆ teˇ neˇ hui miˬguiˬ htaꞈ teˇ pawˆ teˇ heh ve naˉ le hk'e k'o, miˬguiˬ teˇ pawˆ teˇ te ve, te ve hk'e k'o tsuhˆ jaˇ ve le yaꞈ nyi le. Chi teˇ nyi nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha g'a tsuhˆ laˇ k'o awˬ baꞈ tawˆ piˇ a nyi le kuiˬ e lawˬ lawꞈ k'ai ve mehˍ le. Awˬ chu tcuhˉ cawˬ ve kaꞈ kuiˬ peu e lawˬ lawꞈ k'ai mehˍ le. Oˇ hk'e k'ai ve le hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw kaꞈ taˇ vaˇ law k'o haw a mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui teˇ hkui law k'o mvuhˇ naˆ saiˉ kaꞈ k'ai puiˉ a le mvuhˇ tawˍ tawˍ ve kaꞈ cawˬ a le. Te leh awˬ hk'e Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ k'oˆ yehˬ law nyi maˇ taw le. Hk'e k'o cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยม hpawˇ yawˇ hui k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, aˉ nyi yaꞈ nyi tuˉ k'o mvuhˇ yeˬ hk'e taw taw maˇ cawˬ ma le. Yaꞈ hk'aˇ, 17 nyi taˍ leh 20 nyi ceˇ mehˍ le, a ciˉ k'awꞈ tzuhˆ k'ai law mehˍ le. 17 nyi te leh 20 nyi ve awˬ yanˇ le, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la maˇ tuˬ yoˬ ceˇ, hk'aˬ ma loꞈ la tuˬ law le. Mvuhˇ yeˬ chi awˬ hk'e, a laˬ hk'e 40% te leh 60% hk'a gaˬ le. Tawˇ pa law k'o, hpuiˇ htiˇ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˉ, 100% ve awˬ hk'aw lo 40 te leh 60 hk'a gaˬ cawˬ ve law le. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ chaw, mvuhˇ yeˬ hk'e taw maˇ cawˬ maˇ law le. 100 ve awˬ hk'aw lo 20% taˍ leh 30% awˬ hk'aw chehˇ a ve law. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ awˬ ve tehˆ g'a ve chaw le แม่ฮ่องสอน ceˇ, เชียงใหม่ ceˇ, ลำพูน ลำปาง จังหวัดตาก te leh เพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ ceˇ. Chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le, ngaˬ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh hto laˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ le yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh hto laˇ taˍ ve le. Teˇ pawˆ Laˇ huˍ tawˇ hkawˇ k'awꞈ yuˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lawˇ yaw laiˉ g'aˇ na g'a ve chi hk'e nawˬ k'oˆ a laˇ cawˇ jaˇ ve teˇ k'oˆ k'ai ve le. Oˇ hk'e maˇ heˆ le. Hk'e k'o le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo daꞈ ve liꞈ sa taˇ hk'aˬ hk'e cawˬ naˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi chi awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi yawˇ te ve caˇ tuˬ naˉ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw teˇ hpaˍ, hpeuꞈ meuˉ aˉ hpehꞈ aˉ hpiꞈ ceˇ le. Caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ chehˇ kuiˬ ve caˇ tuˬ taˆ laˇ leh ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw chi taˆ caˍ la ve law. A ma te leh le caˍ la ve. Yawˇ hui yaꞈ nyi awˬ hk'e, yawˇ hk'e k'oˆ le, Htaiˇ hkawˇ k'oˆ law k'o, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve, haꞈ pehnˇ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo le chi ciˉ laiˉ kaꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ ti law k'o hk'e ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw cawˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve. A ma te le k'o, COVID te awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ kanˉ maˇ g'a te, kanˉ maˇ g'a te le, kanˉ maˇ g'a te k'o caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Oˇ hk'e pa taw leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ 11 naˍ riˍ htaˇ le, 11 naˍ riˍ hk'e htaˇ yawˇ caˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ le, mvuhˇ nawˬ hawˍ teˇ taw le วัดท่าสะตอย k'oˆ kaꞈ teˇ hk'aˇ yuˬ laˇ leh mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ca piˇ la law le. Chi teˇ pawˆ yawˇ hui teˇ geh pawˇ daꞈ leh g'a ga daꞈ ve lehˬ le, taˍ haˉ กองทัพบก 33 awˬ moˍ leh awˬ le สำนักงาน ปปส ภาค 5 awˬ moˍ kaꞈ le iˉ kaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ leh le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve hpeuꞈ meuˉ aˉ hpehꞈ aˉ hpiꞈ yuˬ laˇ ve le. Awˬ htiˇ awˬ htiˇ g'a ga htiˆ leh le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ naˉ le chi teˇ hkui kanˉ maˇ g'a te meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve le. Ceˇ mehˍ viˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve le, hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo awˬ htiˇ awˬ htiˇ ehˉ te leh le, yuˬ leh ca pehˬ piˇ ve ceˇ. Kaˇ loꞈ e maˇ gaˬ law k'o kaꞈ le mawꞈ htawˍ g'a leh le ca suˍ piˇ ve ceˇ le, taˍ haˉ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga ve le chi teˇ hkui le. K'o ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw chi awˬ nawˉ อำเภออมก๋อย k'oˆ ve le, อมก๋อย le. Nawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chehˇ a mehˍ le. อำเภออมก๋อย chi kaꞈ le จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve teˇ อำเภอ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve yaˇ chaw yaˇ chehˇ maˇ ve yaˇ chaw yaˇ kaꞈ chehˇ leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o hk'e sheh leh yaˇ, sheh leh yaˇ le. Yawˇ hui muiˬ taˍ ve awˬ keu suhˍ nyiˇ aˉ hpiꞈ le hpeuꞈ meuˉ suhˍ le a laˬ hk'e 10 tan hk'e yuˬ veu laˇ leh le, mvuhˇ hk'aw chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, heh te a ve maˇ cawˬ naˉ le, muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve mawˇ jeˬ maˇ cawˬ hk'e k'o kanˉ maˇ g'a te caˇ k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ le, shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ le. Teˇ tan ve chi 1000 kiˇ lo ve k'o chi le, 10 tan k'o 10000 kiˇ lo hk'e yuˬ laˇ leh hk'e ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ ve chaw yuˬ laˇ leh mvuhˇ hk'aw chaw caˍ la ve le. Oˇ, awˬ ha kaꞈ hk'a leh htawꞈ keu a la nawˬ hui kaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve le. Haꞈ pehnˇ ve le. A naˍ hkuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ hk'aw lo kawˆ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ pehnˇ ve ga daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la ve le. Aˉ meh haˉ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve maˇ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui daꞈ ve hpawˇ nyi ve law k'o le, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve tawˆ la puiˉ a k'oˆ ve le chaw kaꞈ laˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chaw hpu shi maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ nyu teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh le maˇ g'a caˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ la ve le. Chi kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ law yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hk'aw chaw taˆ caˍ la le peuˬ laˇ ve teˇ nyiˇ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hpu pawˇ keu leh awˬ hk'e mawˇ ve leh hk'e yaˇ chaw k'awꞈ ga piˇ ve le. Miˬ tcuhˉ hpawˇ le yaˇ chaw k'awꞈ ga piˇ ve le. Neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ teˇ g'aˇ ve a ciˉ ciˉ le hpu baꞈ g'a ga taˇ laˇ ve le. Ngaˬ huiˉ ma awˬ kaꞈ lehˉ chehˇ a leh mawˇ vuiˬ leh le, yaˇ chaw yaˇ mawˇ mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ leh le miˬ tcuhˉ lo hpaw chehˇ taˍ ve htaꞈ le, mawˇ caˇ tuˬ ci miˉ htiˆ Pa kaˍ pawˍ awˬ neh ehˉ teˇ hpaˍ le vuiˬ leh feu piˇ-oˬ le. Awˬ bon g'a ve yoˬ le. Nehˉ hui yaˇ chaw htaꞈ ga k'o, yaˇ chaw kaꞈ nehˉ hui htaꞈ ga ve le. Yaˇ chaw chi hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ceh tiˉ ga maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi yawˇ yaꞈ shawˉ htaˇ laiˉ hpawˇ le, Line hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, nawˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ ceh le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve haˍ g'awˇ jaˇ ve chi nyiˇ tcuhˉ hpehꞈ haˍ ve le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yaꞈ nyi yawˇ hui taˆ laˇ ve teˇ g'aˇ ve teˇ yehˬ ve naˉ, awˬ ta te leh ca yuˬ la tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yawˇ hui kaꞈ teˇ yehˬ ve a tcuhˉ tcuhˉ paw daꞈ ve le. Chaw kaꞈ hk'a caweh maˇ law ve le. Hk'e te leh le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui liꞈ sa taˇ awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve awˬ ma awˬ lawn le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e vaccine awˬ lawn yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi, ngaˬ nyi kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi vaccine juˆ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve le. A ma te le k'o k'oˆ leh hk'e ngaˬ nyi ma hk'aw tawˇ keu laˇ piˇ. Peuˬ laˬ yaˇ peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo vaccine k'oˆ laˇ teˇ yanˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ, saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ maˇ ca juˆ haˉ kawˆ jaˇ. Juˆ k'o seh la teˇ hk'e oˇ te k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chi awˬ hk'e chaw teˇ moˍ cawˬ law le oˇ ve chi hk'e fake news tehꞈ k'oˆ ve naˉ, chi maˇ heˆ maˇ ngaˬ ve liꞈ sa taˇ oˇ hk'e te leh awˬ hk'e shu kawˆ piˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ kawˆ piˇ dawˇ leh, oˇ hk'e g'aˇ hk'e ca k'oˆ ho chehˇ ve chaw teˇ moˍ cawˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e mvuhˇmiˬ yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ tiˍ law k'o hk'e maˇ juˆ haˆ ve le. Hk'e te leh chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ haˉ le le teˇ yanˇ le le nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ, k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e vaccine awˬ lawn le, vaccine juˆ ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui vaccine le, vaccine awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'e teˇ จังหวัด cawˬ law le. จังหวัดบุรีรัมย์ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, oˇ ve chi awˬ hk'e oˇ บุรีรัมย์ k'oˆ, บุรีรัมย์ chi chaw uiˍ chaw mvuh teˇ g'aˇ cawˬ ve, Ne Win k'oˆ ve, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ ve Ne Win le. Yawˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e chaw le chaw mawˇ leh awˬ hk'e chaw a naˍ suhˍ yaꞈ cawˬ ve chaw, suhˉ teˇ haˉ nyi haˉ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ k'ai peuˬ ve, a naˍ suhˍ ceuˬ cawˬ ve chaw leh awˬ hk'e chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ juˆ k'oˆ piˇ leh, naˆ tsuhˇ juˆ faꞈ k'oˆ piˇ leh, naˆ tsuhˇ maˇ juˆ law k'o hk'e yawˇ hui a yiˇ yuˬ a k'oˆ leh hk'aˬ hk'e te ce le. Meuˇ kaꞈ meuˇ leh htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu a k'oˆ law mehˍ le. Chi ve awˬ Htaiˇ miˬguiˬ teˇ kaˬ le le ve hk'a peu-eˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ le, chaw จังหวัดบุรีรัมย์ awˬ hk'aw lo le, yawˇ hui awˬ liˇ teh hehnˇ jaˇ ve teˇ จังหวัด naˉ le chi teˇ hkui le. Naˆ tsuhˇ juˆ hpehꞈ leh le maˇ juˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ a yiˇ yuˬ a k'oˆ ve law mehˍ le. Naˆ tsuhˇ juˆ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, juˆ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ le กลุ่มเสี่ยง le, yaꞈ hk'aˇ maˇ juˆ law k'o le a yiˇ yuˬ a ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o le, naˆ tsuhˇ maˇ juˆ law k'o le a naˍ โควิด teˇ hpaˍ ca hpehꞈ law k'o, chaw mawˇ leh a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw le suh maˇ ve ceˇ mehˍ. Teˇ maˬ k'o suh maˇ ve, nyiˇ maˬ law k'o gu ve awˬ hk'aw lo le haˆ maˇ na-e puiˉ law k'o kaꞈ, yawˇ oˇ ve hpu hk'a caweh g'a yehˇ maˇ ve naˉ, hpu hk'a caweh g'a yehˇ maˇ ve, hpu g'a yehˇ maˇ law k'o mvuhˇ miˬ ve hpu kaꞈ hk'a caweh peuˬ maˇ ve. Hk'e k'o le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a tcuh gaˇ ve le. Chi teˇ hkui neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ k'ai peuˬ ve chaw le, teˇ laˬ suhˍ sehˉ g'aˇ hk'e juˆ piˇ-oˬ ceˇ. Teˇ laˬ suhˍ sehˉ g'aˇ juˆ piˇ a ve chaw le teˇ g'aˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ a leh suh ve k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ sheˍ ceˇ mehˍ le chaw le. Suhˉ yuˬ awˬ hk'aw lo ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ le กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ yawˇ hui k'oˆ taˍ ve naˉ le, suh ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ sheˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le chi teˇ hkui teˇ nyi le le suh chehˇ ve a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ hpehꞈ leh le, naˍ le suh ve chi le teˇ nyi le le kaꞈ cawˬ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ vaˆ si chaw juˆ faˍ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui haˆ maˇ juˆ faˍ leh leh ve law k'o le, a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ leh neˇ hui htaꞈ ca pehˉ a laˇ puiˉ law k'o le neˇ hui awˬ to kaꞈ suh la ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ pfuhˇ ma chaw, awˬ pfuhˇ ma hehnˇ leh le awˬ pfuhˇ ma kaꞈ maˇ leh awˬ chiˇ hpu awˬ hk'aw lo teˇ loꞈ e leh le te yuˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ meh keu cawˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui le awˬ lawn k'o, maˇ juˆ ve law k'o le g'uˇ suhˍ hpawˇ nawˬ a naˍ โควิด hpehꞈ a laˇ k'o naˍ jaˇ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve le naˆ tsuhˇ vaˆ si chaw le, neˇ hui chaw yaˇ htaꞈ maˇ juˆ sheˍ htaˇ le yawˇ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le, lawˇ nyi peuˬ leh chaw yaˇ juˆ hpehꞈ htaˇ leh juˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o kaꞈ โทรศัพท์ te leh naˍ la ve le, saˍ laꞈ ma-oˬ, vaˆ si juˆ cawˇ naˍ maˇ juˆ cawˇ naˍ, juˆ a k'o suh ve teˇ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma shu. Hk'e te leh awˬ suhˍ mawˬ awˬ meh ca g'awˆ la ve kaꞈ awˬ meh kaꞈ maˇ keu piˇ a kawˆ leh k'oˆ ve le. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ nyi teˇ yaꞈ le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui faˍ ve lehˬ le hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ g'aꞈ gu ve aꞈ kehˉ lehˬ daꞈ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ le na g'a tuˬ awˬ pon naˉ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai-o le naˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, mehˆ kehˬ hk'a dehꞈ tcuhˉ leh g'aw le nawˬ. Ciˉ keu nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, Chaw naˬ awˬ suhˉ naˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve 2000 leh awˬ hk'e 56 g'aˇ cawˬ law mehˍ le. Chaw naˬ awˬ suhˉ le, chaw naˬ awˬ suhˉ. Yaꞈ nyi laˇ. Hk'e k'o htawnˍ hk'aw lo chehˇ a ve chaw hk'aˬ ma naˉ 183 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Htawnˍ yaˇ geh awˬ tehˆ g'a ve naˉ le. Htawnˍ yaˇ, anˇ htaˇ htawnˍ yaˇ teˇ g'uiˬ pawˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e maˇ jaˇ ve k'o, anˇ htaˇ chi awˬ hk'e hk'a peu-eˬ awˬ hiˉ hpaˆ k'ai ve naˉ maˇ jaˇ ve. Hk'e te leh chaw suh kaꞈ maˇ ve le a nyi. Hk'e k'o, yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ k'o hk'aˬ ma naˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ Yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ law k'o, chi teˇ hkui a laˬ hk'e 100,000 g'aˇ gaˬ la yoˬ law mehˍ htaˇ miˬ le. 96,000 leh awˬ hk'e 50 g'aˇ gaˬ law le. Chi ve hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve k'oˆ ve le. Hk'e te leh yaꞈ nyi a naˬ hkuˇ ve hpehꞈ leh suh ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le naˍ. Yaꞈ nyi hk'e suh ve 30 g'aˇ law le. Awˬ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ suh ve le. 30 g'aˇ pawˇ daꞈ k'o, chaw suh hk'a peu-eˬ 548 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Nyi le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le le, a naˬ hkuˇ ve hpehꞈ leh suh ve awˬ teˇ nyi le le cawˬ chehˇ awˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ naˆ tsuhˇ vaˆ se teˇ laˬ leh 700,000 g'aˇ juˆ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suh sheˍ. Naˆ tsuhˇ juˆ leh suh ve k'oˆ chi maˇ mawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chi hk'e ngaˬ hui saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'e, a suhˉ htaˇ law k'o maˇ heˆ maˇ ngawˬ ca k'oˆ leh awˬ hk'e chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve chaw chi teˇ hkui shu a yiˇ te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le, Ciˇ mehˍ ve kaꞈ maˇ k'oˆ sheˍ law. Ciˇ mehˍ ve kaꞈ k'aw lawˉ k'o shaˍ le. Ciˇ mehˍ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hkui Ciˇ mehˍ chi ngaˬ hui chehˇ kuiˬ meuˇ yoˬ le. Ciˇ mehˍ hk'e kuˇ hteꞈ hawˇ ve meuˇ teˇ meuˇ yoˬ le uiˍ ve. Yaꞈ nyi awˬ chaw awˬ suhˉ 10 g'aˇ le. Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw lo 10 g'aˇ a ciˉ yawˇ la ve yoˬ le. Suˍ hpehꞈ la k'o ha lehˬ jaˇ, oˇ teˇ teˇ mehˆ yuˬ baˬ leh suˍ ceh leuˉ a la k'o le shaˉ g'awˬ kaꞈ sha jaˇ heˆ le. 10 g'aˇ hk'e k'awꞈ cawˬ sheˍ law le yaꞈ nyi. Hk'e te leh awˬ hk'e chaw chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo le, chaw awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ la k'o hk'e 3,970 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw ve ceh ve k'o ceh mehˍ le, chi teˇ pawˆ le taˍ hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ ve pawˇ a ve k'oˆ ve mehˍ le. Chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw mehˆ hk'a peu-eˬ ve le, hk'a peu-eˬ ve pawˇ a ve le chaw 3,970 g'aˇ le Ciˇ mehˍ awˬ hk'aw ve le. Hk'e chi teˇ hkui 3,900 g'aˇ ve, 970 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ leh gu na-e g'a-oˬ ve le. Aˉ hk'aw k'oꞈ-e ve chi 3,405 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ ve kaꞈ 551 g'aˇ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ suh law le, hk'a peu-eˬ ve mehˍ le chaw le. Hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'e chaw Ciˇ mehˍ awˬ hk'e 14 g'aˇ gaˬ law le suh ve naˉ, 14 g'aˇ gaˬ-oˬ le. Te k'o Ceˇ haˉ k'awꞈ nyi a shaˍ le, nawˬ Ciˇ mehˍ k'o ngaˬ Ceˇ haˉ k'oˆ a le. Yaꞈ nyi 14 nyi 5 ha pa awˬ hk'aw lo le Ceˇ haˉ hpawˇ kaꞈ a naˬ hkuˇ ve 19 tehˆ g'a ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law mehˍ. Awˬ suhˉ teˇ g'aˇ ceh law mehˍ le. Laꞈ sheh hk'aˇ laˬ ve le Ceˇ haˉ le. Mehˍ sehˉ awˬ ceˇ mehˍ le, a hpeuˇ mehˍ sehˉ ceˇ le, nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o Ceˇ haˉ hpawˇ chaw le naˬ leh suh ve yaꞈ nyi maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a naˬ hkuˇ ve 19 hpehꞈ leh naˬ leh suh ve hk'a peu-eˬ ve le Ceˇ haˉ awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o Ceˇ haˉ awˬ hk'aw lo a naˬ hkuˇ ve 19 pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve mehˍ le chaw le. 505 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 505 le เลขเด็ด Ceˇ haˉ ve, Ceˇ haˉ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nyu te k'oˆ maˇ heˆ leh hoˉ iˉ vuiˬ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Chaw le 505 g'aˇ ceˇ mehˍ le Ceˇ haˉ awˬ ve mehˍ le. Caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve le. Hpehꞈ maˇ jaˇ ve kaꞈ mehˍ sehˉ awˬ le peuˬ aˉ k'o Ceˇ haˉ hpawˇ le. Mehˍ sehˉ awˬ chaw 177 g'aˇ ceˇ le. Ceˇ haˉ awˬ chaw 126 g'aˇ ceh tiˉ ceˇ mehˍ le. Shawˉ k'o hk'e tuˬ nyaˆ hpehꞈ piˇ ceˇ mehˍ le, suˍ hpehꞈ piˇ ceˇ Ceˇ haˉ awˬ. Ngaˬ hui Ceˇ mehˍ awˬ 10 g'aˇ cawˬ law mehˍ le nyi kaꞈ. Peu-eˬ la paˇ neˇ yoˬ le ngaˬ hui Ceˇ haˉ awˬ. Ceˇ maiˍ awˬ kaꞈ le Ceˇ haˉ Ceˇ maiˍ Laˇ huˍ yaˇ chehˇ a ve le จังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน hpawˇ teˇ kaˬ le le kaꞈ le. A naˬ hkuˇ ve 19 chi le mehˉ k'ai piˇ le teˇ kaˬ le le kaꞈ. Ngaˬ hui leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ lo taˇ gaˬ la piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Covid a naˬ htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ sheˍ le maˇ gaˬ la piˇ nawˬ hui hk'a suh le. Maˇ gaˬ la tuˬ ngaˬ hui awˬ to hk'aˬ hk'e g'a te faˍ naˉ. Ngaˬ hui naˆ tsuhˇ g'a juˆ faˍ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ juˆ faˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a te heˆ le. Naˆ tsuhˇ juˆ faˍ leh awˬ chawˇ paˆ jehˬ chi hkui taˇ muiˬ daꞈ sheˍ le. Leh hk'e a yiˇ uiˍ leh hk'e awˬ baˬ hpawˇ g'a tawˆ e cawˇ ve law k'o teˇ pawˆ le le naˍ hk'awˇ hpa hk'a leh beh sheˍ le. Naˍ hk'awˇ hk'a leh beh leh awˬ hk'e laꞈ sheh hk'a leh chiˆ le. Leuˉ leh kaꞈ แอลกอฮอล์ teˇ hpaˍ cawˬ law k'o hk'a leh yuˬ leh awˬ hk'e แอลกอฮอล์ ceh-oˬ, แอลกอฮอล์ le laꞈ sheh a suˆ sehˆ le, saˉ pehˍ laꞈ sheh hk'a dehꞈ chiˇ chehˇ le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve le mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve หน้ากากอนามัย chi le hk'a dehꞈ keuˆ mehˍ le. Chi ve lehˬ hk'a leh ga g'a law ceˇ mehˍ. Oˇ ve ngaˬ hui mawꞈ k'aw hpa beh ve le. Chi awˬ hk'e a yiˇ uiˍ jaˇ law chi pa taw leh awˬ hk'e teˇ pawˆ le le ngaˬ oˇ baˬ pawehˇ k'o teˇ pawˆ le le hk'a leh keu chehˇ ve le. Heh puiˉ hk'aw ca k'ai kaꞈ meuꞈ keu a ve yoˬ le. Hk'e k'o shu laˬ laˇ k'o hk'e Shu maˇ laˬ k'o ngaˬ te teˇ chehˇ law teˇ g'aˇ yuˬ baˬ naˉ heh peuˬ hk'aw shaˉ g'awˬ haˍ ve le. Shaˉ chi kaꞈ le, shaˉ chi kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ hkanˍ le awˬ lawn k'o, chi ve lehˬ le neˇ hui teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ le a naˍ maˇ g'a pehˉ daꞈ e tuˬ naˉ le g'a ga faˍ laˇ, g'a ga faˍ laˇ ve g'a maˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a yiˇ yuˬ leh shaˉ chi shaˉ g'awˬ haˍ k'oˆ kaꞈ le hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ leh te le. Yehˬ baˬ hpawˇ tawˆ e ve teˇ pawˆ le le hpu guˉ piˍ luiˉ aˉ maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ le, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve naˆ kaꞈ อนามัย chi kaꞈ le neˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le ศูนย์ข้อมูลโควิด hpawˇ le สบค hpawˇ kaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ awˬ ti nyiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ nyiˉ ve k'oˆ le. Nyiˉ aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ jaˇ ve le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ le nyiˉ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e chaw naˬ ceˇ maˬ naˉ yaꞈ hk'aˇ teˇ ha g'aˇ awˬ hk'oˆ ve aꞈ k'oˆ ve teˇ nyi ve le pehˉ daꞈ ve nyiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ teˇ pawˆ nyiˉ ve สีส้ม le nyiˉ ve nyi suh ve teˇ maˬ k'awꞈ tawˆ la oˇ ve chi awˬ hk'e สีส้ม htaiˇ kawˆ k'o สีส้ม k'oˆ ve, oˇ ve k'oˆ a laˇ k'o teˇ ha awˬ hk'oˆ taˆ e ve naˉ oˇ hk'e ve พื้นที่สีแดง k'oˆ k'o le nyiˉ ve tehꞈ tehꞈ k'oˆ la k'o le a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ pehˉ daꞈ ve naˉ le teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ ha g'aˇ hpaˇ awˬ leuˉ ve k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o le chi teˇ hkui หลายจังหวัด chi teˇ hkui le หลายจังหวัด awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ pehˉ daꞈ k'ai ve kaꞈ le awˬ ha g'aˇ maˇ gaˬ awˬ le awˬ chi g'aˇ yaꞈ la awˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ nyi sheˍ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ law k'o teˇ nyi ve a teˇ ha g'aˇ hpaˇ nyiˇ ha hiˉ chi g'aˇ hpaˇ kaꞈ gaˬ awˬ mehˍ le ngaˬ hui ceˇ maˬ chi le a naˍ pehˉ daꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ la yawˇ yawˇ la yawˇ la leh yaꞈ nyi law k'o teˇ chi g'aˇ teˇ leuˉ le hk'e k'o, peuˬ laˇ htaˇ a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ kuiˬ awˬ ti nyiˉ ve teˇ hpaˍ law k'o le, ngaˬ hui miˬ awˬ hk'aw lo a naˍ htaꞈ faˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh ve hehˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Saiˍ hk'aw awˬ chi awˬ hawˉ kuiˬ saiˍ hk'aw maˇ g'a mui caˇ, vuiˬ leh aˉ hk'aw g'a caˇ ve k'oˆ ve le hk'e k'o, laiˉ yaꞈ le te maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haˉ taˍ ve awˬ liˇ teh ve laiˉ yaꞈ yoˬ le hk'e k'o, chi teˇ hkui a ciˉ hkehˇ la awˬ ve htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le ศูนย์ข้อมูลโควิด hpawˇ le สบค hpawˇ yawˇ hui le jeˬ daꞈ leh a naˍ โควิด hpehꞈ ve awˬ ti nyiˉ awˬ hk'aw maˇ chehˇ awˬ ve le, nyiˇ suˉ lehˬ ve suhˉ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la awˬ ve จังหวัด teˇ hpaˍ law k'o le มาตรการผ่อนปรน k'oˆ ve naˉ le yuˬ yawˇ ve naˉ le. Yawˇ hui k'oˆ a ve awˬ ceuˬ hehˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ yawˇ k'ai ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yuˬ yawˇ k'ai laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ law k'o le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve liꞈ sa taˇ g'a kaˇ tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Awˬ lawn k'o laiˉ g'aˇ hk'aˇ jaˇ k'oˆ ma, awˬ chi awˬ te hawˉ chehˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ vuiˬ caˇ la ve chaw maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le saiˍ hk'aw maˇ k'awꞈ mui caˇ ca laˇ k'o, chaw maˇ cawˬ ceˇ le yawˇ hui mawˇ hawˇ maˇ g'a k'oˆ ve naˉ le. Mawˇ hawˇ paˍ kaꞈ deuꞈ lawˉ ve le. Hk'aˇ jaˇ naˉ le hk'e k'o, chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ le shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le สบค hpawˇ le yawˇ hui nyi leh le, awˬ ti nyiˉ ve awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai peuˬ ve จังหวัด teˇ hpaˍ law k'o le, a naˍ โควิด teˇ chi k'awˇ htaꞈ faˍ ve awˬ liˇ teh hehˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a ciˉ k'awꞈ yuˬ yawˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Nyiˉ ve kaꞈ suhˉ ehˍ hk'e nawˉ ehˍ k'awꞈ k'ai yaꞈ la tuˬ ve le. Oˇ hk'e ve naˉ, hk'e k'o, daꞈ jaˇ ve sa taˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui jaˇ gaˬ la ve le. Teˇ nyi teˇ nyi le le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ taˇ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ hk'aoˍ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui โทรศัพท์ teˇ hkui a laˇ law le ngaˬ hui naꞈ uˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ bon te leh le โทรศัพท์ taˇ teˇ hkui a laˇ mehˍ le. Chi teˇ g'aˇ nyiˇ pawˆ te loꞈ la awˬ lawn le. Taˇ te keu laˇ heˆ mehˍ le, lawˬ hkawˇ ve mehˍ le, taˇ te keu laˇ heˆ le. K'o chi tawˆ sheˍ ve le. Taˇ te laˇ heˆ le, taˇ te laˇ heˆ le. Ngaˬ mehˆ suh ceuˬ k'awꞈ teꞈ taˇ piˇ leh le. Lawˬ hkawˇ ve mehˍ le, ยายแข็ง k'oˆ ve teˇ g'aˇ le, ยายแข็ง le, taˇ te keu laˇ heˆ mehˍ le, lawˬ hkawˇ ve le, taˇ te keu laˇ heˆ le. Lawˬ hkawˇ ve mehˍ le. Ok, haˉ k'awꞈ k'oˆ k'ai nawˬ. Taˇ te, taˇ te k'oˆ, te te keu laˇ k'oˆ ve sheˍ k'o. Hk'e k'o hk'e, chi nyiˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, taˇ leuˇ piˇ teˇ pawˆ le le ngaˬ hui awˬ baˬ tawˆ e ve teˇ yanˇ le, Messenger hpawˇ taˇ te keu laˇ sheˍ mehˍ le, teˇ pawˆ le le ngaˬ hui taˇ te keu laˇ sheˍ. A yoˬ. ไลฟ์สด te chehˇ ve taˇ te keu laˇ heˆ mehˍ le, na chehˇ a ve naˍ, maˇ na chehˇ a ve naˍ, taˇ te keu laˇ sheˍ mehˍ a viˉ ma oˬ, taˇ te keu laˇ sheˍ, ไลฟ์สด tawˆ e ve le maˇ heˆ k'o le, caˇ te k'ai maˇ g'a mehˍ le, taˇ te keu laˇ sheˍ. Laˇ huˍ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ leh le. Laˇ huˍ yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ leh. Awˬ kaˍ awˬ nu chehˇ kaꞈ na chehˇ ve k'oˆ ma chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e teˇ pawˆ pawˆ law k'o taˇ te laˇ k'oˆ kaꞈ maˇ na g'a daꞈ le yoˬ. A yoˬ. A yoˬ, hk'aˬ hk'e taw taw te a te le naˍ. Taˇ te a laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e taw te piˇ kaꞈ maˇ jehˇ laˇ le. Bawˆ piˇ a ve yoˬ le te maˇ laˬ-oˬ le. Lawˬ hkawˇ ve le ngaˬ bawˆ piˇ a-oˬ le awˬ lawn k'o taˇ te laˇ k'oˆ piˇ maˇ na laˇ leh le. Tawˇ yaw keu piˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ keu piˇ kaꞈ maˇ nyi laˇ lawˬ le. Yawˇ kaꞈ hk'a g'a te gaˇ ve hk'e k'o ngaˬ hui chi hk'e le te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, tawˆ e ve yoˬ le chi ve. Nyi tawˆ e ve. Yaꞈ piˇ cawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a. Te chehˇ maˇ cawˇ hpawˇ te chehˇ leh. Pawˆ kaꞈ maˇ te leh k'awꞈ te g'a la g'aˇ heˆ ve. A lo tcuhˉ kuˬ kuˬ piˇ a hk'aˬ hk'e cawˇ cawˇ te a te na. Aˬ htoꞈ ma le naˍ. Ngaˬ teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ k'oˆ ma nawˬ te keu leh ngaˬ mawˇ kaꞈ tawˆ e-oˬ. Shu chi ma nyi chehˇ maˇ g'a nyi k'oˆ piˇ a nawˬ pa taw k'o. Taˇ te keu laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ. YouTube hpawˇ na chehˇ sheˍ leh le, teˇ hkui awˬ hk'e เทคนิค hpawˇ le a ciˉ oˇ ve te ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ hkui k'awꞈ law sheˍ le. กดไป ไลฟ์ต่อไม่เป็นไร Laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e yawˇ taˍ yeˇ gehˇ sheˍ leh, a yeˇ te maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o hk'e, yawˇ awˬ hk'e ha lehˬ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, taˇ te laˇ sheˍ k'oˆ kaꞈ maˇ na g'a ve naˉ le. Hk'e k'o chi hk'e kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui YouTube hpawˇ law k'o hk'e na chehˇ ve le, laiˉ g'aˇ na chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ haˉ le yaꞈ kehˉ ciˇ ma ve mehˍ le, 10 nyi g'aˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ k'ai-oˬ mehˍ le. EP 2 le. EP 2 le. Teˇ pawˆ nyi, Facebook hpawˇ law k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ le awˬ suhˉ k'awꞈ htaiˍ chehˇ ve le. Haˉ k'awꞈ loꞈ la le, haˉ k'awꞈ loꞈ la teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ต่อไปเธอปิดอันนี้เลย Ngaˬ nawˬ maˇ k'oˆ laˇ, awˬ ma yaw k'ai tuˬ a suhˍ ve a. Nawˬ ve taꞈ gaˬ ve a teˇ pawˆ, nawˬ g'aˇ piˇ tuˬ ve awˬ yaˇ gaˬ awˬ k'oˆ ma. Ngaˬ ve ngaˬ ponˬ ve. Caˉ leh le yaꞈ puiˉ awˬ hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve chi awˬ hk'e yehˬ k'a k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chaw nyiˇ g'aˇ a lehˬ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ hk'a geh chehˇ ve haꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ suhˍ laˇ kaˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve le tehꞈ oˇ ve htaꞈ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ chi awˬ hk'e yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e suhˍ ceuˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ le, suhˍ ceuˬ. Yehˬ k'a. Hk'e k'o yehˬ k'a oˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e le awˬ lawn teˇ maˬ Htaiˇ hkawˇ k'oˆ law k'o hk'e ครอบครัวเดี่ยว k'oˆ ve le, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'e k'oˆ tuˬ le. ครอบครัวเดี่ยว k'oˆ k'o, mehˇ chawˇ paˍ mehˇ chawˇ ma yehˬ k'a laˇ, ครอบครัวเดี่ยว hk'e k'oˆ gaˇ ve. Yehˬ k'a tawˇ paˉ k'o ngaˬ nyiˇ g'aˇ hk'e le heuˆ daꞈ leh awˬ suhˉ yehˬ k'a taˍ tawˆ e ve, oˇ hk'e ve ครอบครัวเดี่ยว k'oˆ ve, ครอบครัวเดี่ยว le. Hk'e k'o chi ve a, yehˬ ครอบครัวเดี่ยว tehꞈ k'oˆ ve naˉ hk'e k'o hk'e, yehˬ k'a awˬ suhˉ taˍ tawˆ e ve chaw ครอบครัวเดี่ยว k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ lo k'o ครอบครัวขยาย ceˇ, ขยาย k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yehˬ k'a taˍ tawˆ e leh awˬ hk'e, awˬ leuˉ teˇ pawˆ le, yehˬ k'awꞈ taˍ tawˆ e ve naˉ le, k'awꞈ taˍ tawˆ e yehˬ k'a lonˉ a ciˉ uiˍ la ve teˇ moˍ le, yehˬ k'a lonˉ, yehˬ k'a oˇ hk'e ve naˉ. Htaiˇ hkawˇ k'o lo extend family tehꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi ve yehˬ k'a chi teˇ maˬ chi hk'e ขยาย k'oˆ ve chi hk'e, awˬ pa awˬ e geh chehˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi laiˉ g'aˇ chehˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Hk'e shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o ครอบครัวที่ประกอบด้วยบิดามารดาที่ผ่านการหย่าร้าง ceˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpaˇ daꞈ jiˆ daꞈ leh hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ jiˆ daꞈ leh, yehˬ k'a paˆ e ve oˇ hk'e ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Hk'e k'o awˇ maˬ teˇ maˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ maˇ cawˬ ve yehˬ k'a le, yaˇ maˇ cawˬ ve yehˬ k'a. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yehˬ k'a le, awˬ pa maˇ heˆ k'o awˬ e yehˬ yaˇ oˇ hk'e chehˇ ve yehˬ k'a htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. ครอบครัวที่บุตรอยู่ร่วมกับบิดาหรือมารดาเพียงผู้เดียว ครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว k'oˆ ve naˉ oˇ ve awˬ hk'e, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, awˬ pa maˇ heˆ k'o agent ceh chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a htaꞈ k'oˆ chehˇ, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma oˇ hk'e yaˇ hu chehˇ ve k'oˆ ve le. ข้อมูล teˇ moˍ law k'o ครอบครัวที่ใช้หญิงอยู่ร่วมกันในแบบที่ไม่เป็นที่ยอมรับของสังคม k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, heuˆ daꞈ leh awˬ hk'e hk'a geh chehˇ ve, hk'a dehꞈ maˇ heuˆ daꞈ sheˍ naˉ le, awˬ tehˬ tehˬ laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ leh chehˇ ve teˇ hpaˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ moˍ law k'o, suhˍ moˍ teˇ moˍ law k'o hk'e, chaw le ครอบครัวเพศเดียวกัน เพศเดียวกัน chaw hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ ve, yaˇ miˇ hk'aˇ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ tcuh gaˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te ve kaꞈ a ciˉ k'oˆ shaˍ le. Chi ve hk'e suhˍ ceuˬ hiˉ ceuˬ le, k'awˇ ceuˬ ceuˬ ve yaꞈ puiˉ hk'e shehˆ ceuˬ ceh k'oˆ laˇ le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a lehˬ ha lehˬ ha k'a cawˬ tcuh gaˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te ve le, awˉ lawˉ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e law le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a yiˇ g'a te daꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a yiˇ g'a te daꞈ ve, a yiˇ g'a yuˬ daꞈ ve naˉ le k'oˆ gaˇ ve awˬ, nawˬ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ ve awˬ lawn hk'e le te leh le a yiˇ g'a te piˇ ve k'oˆ ve le. Tawˇ pa te awˬ ngaˬ tawˇ yaw leh le, nawˬ maˇ hk'awꞈ laˇ k'o le, oˇ hk'e k'o a yiˇ maˇ yuˬ ve hk'e le k'ai ve naˉ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ k'oˆ k'o, taˇ te k'oˆ kaꞈ maˇ na na te leh te k'ai oˇ ve a yiˇ te ve laˇ. Oˇ ve kaꞈ a yiˇ maˇ te ve le. Teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na daꞈ ve k'oˆ ve naˉ le. A loˍ hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ te ve k'oˆ ceh naˉ le k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ maˇ k'oˆ le, hpu shi yehˇ ve hpawˇ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ peuˬ la htaˇ teˇ pawˆ g'a mawˬ jaw ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e, hpu shi teˇ g'aˇ tiˉ ka te leh awˬ hk'e awˬ hpawˇ mawˇ k'o yawˇ ve kanˉ chi awˬ hk'e hpu ca ca leh awˬ hk'e hpu ceh ca leh awˬ miˇ ma kaˆ piˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e yehˬ k'a oˇ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'ai leh awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh awˬ hk'e, yehˬ k'a pa haˉ cawˬ ve. A ma te le k'o awˬ hpawˇ mawˇ hpu a ciˉ heuˆ a, hpu a ciˉ yehˇ a k'oˆ piˇ k'o awˬ miˇ ma chi diˇ ve le, maˇ piˇ ceˇ le. Hk'e k'o chi hk'e le ve kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a yiˇ g'a te daꞈ teˇ pawˆ pawˆ law k'o hk'e ciˉ ciˉ cawehˇ cawehˇ naˉ le. Tawˇ pa law k'o, nawˬ hpu k'a law k'o ngaˬ k'oˆ laˇ ve, mehˇ htaꞈ-oˬ le, lawˇ pfuhˍ, ngaˬ oˇ ve iˉ kaˆ chawˇ lehˬ teˇ kaw ca vuiˬ dawˬ a gaˇ k'oˆ ma hpu a ciˉ pehꞈ k'oˆ leh, a le, a ma te chi hk'e ve kaꞈ yaˇ ehˉ maˇ heˆ kaꞈ ca caˇ gaˇ ve law, hkawnˍ mvuhˇ kaꞈ ca caˇ gaˇ ve law, awˬ chawˇ e ve kaꞈ ca caˇ gaˇ ve law hk'e ca k'oˆ puiˉ ve chi awˬ hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a yiˇ g'a yuˬ daꞈ ve, a yiˇ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ le, nawˬ heuˆ gaˇ, nawˬ caˇ gaˇ, nawˬ hpehꞈ gaˇ ve hk'e le le, nawˬ ve yehˬ k'a, nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ kaꞈ le, nawˬ awˬ to htaꞈ te piˇ ve hk'e le, yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ le hk'a shuˍ ehˍ g'a te piˇ ve. K'oˆ pa k'oˆ law k'o hk'e le, nawˬ hk'e law k'o ทุเรียน dawˇ cawˇ jaˇ, ngaˬ k'o maˇ dawˇ cawˇ. Hk'e kaꞈ ngaˬ kaꞈ nawˬ meuꞈ a k'oˆ laˇ k'o g'a vuiˬ caꞈ piˇ ve, g'a yuˇ hkanˍ leh le. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ naˉ ne hk'e kaꞈ yuˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo le, a loˍ g'a te piˇ ve. ทุเรียน chi kaꞈ caˇ jaˇ k'o maˇ daꞈ ceˇ mehˍ le. ทุเรียน teˇ nyi ve nyiˇ yawˇ caˇ k'o, neˬ haˉ awˬ nyiˇ poˍ caˇ ve ma ma gaˬ la ve ceˇ le. Hk'a hoˆ baˬ. Chi meh oˬ, YouTube hk'aw te keu leh teˇ hkui yuˬ tawˆ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi taˇ te keu laˇ k'o maˇ na leh awˬ hk'e tawˆ e hoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le chi teˇ hkui awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ g'a te ve tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ ha lehˬ hpehꞈ tuˬ ve teˇ maˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ a yiˇ g'a te daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui haꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui haꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve k'o hk'aˬ hk'e le le. K'oˆ gaˇ ve, haꞈ ve chaw htaꞈ g'a shiˍ ve k'o, nawˬ haꞈ ve chaw awˬ lawn nawˬ g'a shiˍ leh g'a na g'a ve k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ hk'e ve naˉ, nawˬ hui g'a na, ต้องรู้จักคนที่เรารัก le. Hk'aˬ hk'e le, awˬ hpawˇ miˇ ma ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ cehˬ ve ceˇ. Tawˇ pa lo k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ ve awˬ liˇ g'a shiˍ ve naˉ, ngaˬ kaꞈ nawˬ ve le. Tawˇ pa lo k'o, nawˬ dawˇ cawˇ ve ngaˬ kaꞈ g'a shiˍ ve, ngaˬ dawˇ cawˇ ve nawˬ kaꞈ g'a shiˍ ve, oˇ hk'e ve k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, teˇ pawˆ pawˆ law k'o hk'e ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ kaꞈ, g'a yeunˇ hkanˍ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ maˇ dawˇ cawˇ k'o g'a yeunˇ hkanˍ ve chehˇ ve g'a, hk'a leh g'a shiˍ cehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve le. Teˇ g'aˇ le teˇ shehˆ law teˇ law awˬ leh meuˇ hpawˇ ve le, shehˆ law teˇ law chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o law hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le, ngaˬ hui เคารพซึ่งกันและกัน Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a yawˆ yaꞈ daꞈ ve, yawˆ yaꞈ daꞈ ve g'a cawˬ ve ceˇ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve yehˬ k'a hpehꞈ gaˇ law k'o le, g'a yawˆ yaꞈ daꞈ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ maˇ heˆ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ g'a aˉ naˍ daꞈ ve ceˇ. Chaw yaˇ chaw le teˇ geh chehˇ leh le aˉ naˍ daꞈ ve chi hk'e teˇ hpaˍ maˇ cawˬ laˇ k'o le, chaw yaˇ chaw teˇ geh k'ai tuˬ haꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ ve yehˬ k'a le haꞈ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh gaˇ ve law k'o le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ yawˆ yaꞈ daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, aˉ naˍ ve chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ le yehˬ k'a hk'aw g'a cawˬ ve. Aˉ naˍ ve nyi ma g'a cawˬ ve le. Teˇ pawˆ pawehˇ law k'o hk'e ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ ca baˆ daꞈ hk'e naꞈ uˉ ca te daꞈ hk'e ve chi hk'e hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o hk'e, hk'aˬ hk'e te k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ pawehˇ chi hpaˇ chi aˬ ma te kaꞈ maˇ te gaˇ puiˉ le. Awˬ miˇ ma kawˆ ve law tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ miˇ ma kawˆ ve law tehꞈ k'oˆ ve, awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ law k'o hk'e kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Chi ve awˬ hk'e aˉ naˍ ve le, yawˆ yanˍ daꞈ ve le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaiˇ hkawˇ k'oˆ law k'o ให้เกียรติ เคารพซึ่งกันและกัน k'oˆ htaiˇ hkawˇ law k'o hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ kaꞈ g'a yawˆ yanˍ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ teˇ yanˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a yawˆ yanˍ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ lawn k'awˇ law ve chi hk'e ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo le, ha lehˬ tuˬ ve g'a cawˬ cawˇ ve chi hk'e k'awˇ yaꞈ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ puiˉ hk'e shehˆ yaꞈ ceh k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le, ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ dawˇ ve le yehˬ k'a taˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yehˬ k'a hk'aw le hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, yehˬ k'a ehˉ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇ ma ve aˉ yaˇ k'oˆ ve chi le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ le awˬ lawn k'o, nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇ ma g'a hpehꞈ ve chi lehˬ le, htuˉ te leh le k'ai maˇ gaˬ-oˬ ve naˉ le, yehˬ k'a hk'aw le k'ai maˇ gaˬ-oˬ ve htaꞈ pa taw le, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇ ma g'a hpehꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇ ma ve aˉ yaˇ maˇ pfuhˇ gaˇ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yehˬ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo le yehˬ k'a hk'aw haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, hawˍ daꞈ cawˇ daꞈ puiˉ ve yehˬ k'a ehˉ hpehꞈ gaˇ ve law k'o, teˇ maˬ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a yiˇ hk'a dehꞈ g'a te daꞈ ve yoˬ le. Na g'a tuˬ ve a yiˇ hk'a dehꞈ g'a yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve, nawˬ ve a loꞈ teˇ nawˬ ve taˇ pehˍ teˇ maˇ g'a te k'oˆ gaˇ ve naˉ, te maˇ hpehꞈ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a ma teˇ ceuˬ le le hpawˇ maˇ k'oˆ le, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le na g'a tuˬ awˬ pon a yiˇ g'a te ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ hk'e le naˍ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ lawn le g'a na g'a leh g'a shiˍ ve ceˇ mehˍ le. Na g'a leh shiˍ ve k'oˆ ve chaw maˇ shuˍ daꞈ le. Na g'a ve chaw le nawˬ ve awˬ lawn ngaˬ ve awˬ lawn le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na g'a laˇ k'o, diˇ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ yawˇ k'ai ve le. Shiˍ ve ceh maˇ hpehꞈ le. Shiˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ lawn kaꞈ g'a na g'a daꞈ ve ceˇ le. G'a na g'a leh g'a shiˍ ve k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'oˆ lo k'o, nawˬ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ g'a shiˍ cehˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'e nawˬ kaꞈ ngaˬ ve awˬ lawn g'a shiˍ cehˬ teˇ pawˆ pawˆ lo tawˇ pa haˉ naˉ le. Ngaˬ awˬ hk'e ngaˇ biˇ ve dawˇ cawˇ ve, oˇ hk'e k'o nawˬ kaꞈ teˇ pawˆ pawˆ lo k'o hk'e, beuꞈ jaˇ nyi bawˬ jaˇ k'oˆ kaꞈ g'a na g'a ve, g'a shiˍ cehˬ g'a ve naˉ, g'a k'ai tcuh maˇ k'ai tcuh k'o lo teˇ pawˆ pawˆ lo k'o, kanˉ te ve kaꞈ le, g'aˇ jehˇ nyi k'o g'aˇ jehˇ gaˇ ve naˉ hk'e, kanˉ kaꞈ maˇ g'a, kanˉ kaꞈ te jaˇ ve pa taw leh hk'e g'aˇ jehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ, g'aˇ jehˇ leh hk'e awˬ g'aˇ nyi ma awˬ g'aˇ piˇ ve k'oˆ lo naˉ hk'e k'o, chi hk'e teˇ g'a na g'a piˇ ve le. Hk'e k'o, nawˬ hk'e ve law k'o hk'e, yaˇ miˇ ma law k'o hk'e awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ daꞈ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve le. Hpawˇ deuˬ suhˉ ve, hk'e k'o hawˉ hk'a paˍ g'a na g'a ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ cawˇ ve g'a na g'a ve yoˬ. Maˇ na g'a hk'aˬ hk'e k'ai le. Yaˇ miˇ ma chi awˬ tawˇ paˉ law k'o, peuˬ laˬ htaˇ law k'o maˇ na g'a k'o k'oˆ ve naˉ, nawˬ ve awˬ hkiˇ tiˉ te mawˬ, vuiˬ caˇ tuˬ ve mawˬ k'o a k'o maˇ tuˬ hk'e kaꞈ awˬ hkiˇ tiˉ te peu eˬ mawˬ k'oˆ ve le. Yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'e ngaˬ k'awꞈ na g'a ve chi teˇ hkui hk'aˬ hk'e le k'o, yaˇ miˇ ma mehˆ hpfuhˇ awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ laˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui hawˉ hk'a paˍ ve mehˆ hpfuhˇ hpehꞈ ve law le. Hawˉ hk'a paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o le awˬ miˇ ma awˬ kiˇ shawˍ a k'o kaꞈ le chaw pehꞈ te gaˇ ve k'oˆ leh, k'awꞈ diˇ ve chi hk'e cawˬ ve le. Veuꞈ k'aˇ daꞈ daꞈ vuiˬ vuiˬ a maˇ k'oˆ le, mehˆ hpfuhˇ pehꞈ gaˇ ve k'oˆ ve le. Chi hk'e ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw le chi beuꞈ yehˬ shehˍ hpaˇ uˉ nawꞈ nehˆ hk'aw yuˬ baˬ yaˇ gaˬ awˬ le awˬ lawn k'o, yaˇ miˇ ma kaꞈ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ daꞈ tuˬ le nyi sha tuˬ le awˬ kiˇ awˬ ngaˇ g'a shawˍ chehˇ puiˉ ve le. Awˬ lawn k'o nawˬ miˇ ma tcuhˇ suh ku nyuˬ hk'aiˇ le maˇ daꞈ daꞈ naˆ hkui naˆ tawˆ e hk'e k'o, nawˬ shu paˇ awˬ suhˍ k'ai kaꞈ, suhˍ k'ai kaꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e le ha lehˬ a laˇ le shu aꞈ yaꞈ taw ve le. Shu kaꞈ g'a yaꞈ taw ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ k'o hk'e, shu teˇ pawˆ pawˆ law k'o shu k'oˆ laˇ ve, chi hpaˇ awˬ miˇ ma k'o ceˇ kaꞈ maˇ daꞈ kehˬ suhˉ k'oˆ le hpuiˇ ma k'o ehˉ hk'e k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ g'a yaꞈ taw ve g'a hkanˍ caˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ nawˬ k'oˆ ve hk'e le le nawˬ miˇ ma daꞈ ve chaw le yehˬ shehˍ hpaˇ ve mehˆ hpfuhˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e hawˉ hk'a paˍ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ le. Hawˉ hk'a paˍ kaꞈ daꞈ ve yehˬ shehˍ hpaˇ law k'o hk'e, awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ daꞈ law k'o awˬ miˇ ma ve mehˆ hpfuhˇ hpehꞈ ve naˉ. Awˬ miˇ ma kaꞈ ha lehˬ oˇ ngaˬ hpawˇ chi yaꞈ jaˇ law k'oˆ k'o le. Ngaˬ hk'e k'o le oˉ k'oˍ naˆ tuˬ kaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ ve chi teˇ suhˉ ma te piˇ le. Oˉ k'oˍ kaꞈ hpfuhˇ jaˇ le. Mehˆ hpfuhˇ hpfuhˇ lehˬ k'ai tuˬ hpawˇ duˬ kaꞈ g'a sehˉ tcuh ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ le, daꞈ kehˬ tuˬ ve g'a te le, kaꞈ hteuꞈ maˇ heˆ le. Daꞈ kehˬ tuˬ nyi sha tuˬ ve g'a te ve le. Chi beuꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, hk'e g'a te le k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ law k'o hk'e mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ le, caꞈ puiˉ aˉ hk'aˬ le, hk'a shuˍ shuˍ naˉ le mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ awˬ ha htawnˍ tawˆ e chehˇ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, mehˆ hpfuhˇ aꞈ naˆ hk'ehꞈ naˆ tawˆ te leh awˬ hk'e ceˇ kaꞈ maˇ daꞈ daꞈ te leh awˬ hk'e, mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ shu awˬ mawˬ piˇ kaꞈ shu kaꞈ maˇ nyi sha le. Shu kaꞈ mawˬ a k'o ha lehˬ tuˬ ha lehˬ law law nyi ma sha law law k'ai piˇ tehꞈ k'oˆ ve pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ mehˆ hpfuhˇ kaꞈ awˬ hkiˇ awˬ ngaˇ kaꞈ ceˇ g'a te a ve naˉ, daꞈ kehˬ tuˬ ceˇ g'a te ve. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ, shehˆ maˬ teˇ maˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le, g'a yawˆ yaˍ daꞈ ve g'a aˉ naˍ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. Kawˆ ve maˇ heˆ le. Kawˆ ve maˇ heˆ, aˉ naˍ ve le. Aˉ naˍ ve k'oˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ leh Htaiˇ hkawˇ chi a ciˉ peuˬ daꞈ ve k'oˆ ma le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ chi awˬ hk'e เคารพ ve yehˇ ve, ให้เกียรติ maˇ heˆ. Chi ve awˬ hk'e เคารพ ให้เกียรติ chi hk'a shuˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ lo k'o g'a aˉ naˍ daꞈ ve k'o, kawˆ ve awˬ hk'aw lo te maˇ heˆ le. Beuꞈ ve awˬ hk'aw lo te maˇ, yaꞈ hk'aˇ aˉ naˍ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve. Hk'e k'o tawˇ paˉ lo k'o ngaˬ teˇ pawˆ pawˆ lo k'o ngaˬ kaꞈ te gaˇ jaˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ te heuˆ gaˇ jaˇ ve kaꞈ ngaˬ a loꞈ tiˉ te k'ai maˇ hpehꞈ, ngaˬ kaꞈ yawˇ g'a aˉ naˍ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ lo k'o hk'e, awˬ chawˇ paˆ le, awˬ chawˇ paˆ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ kuˬ laˇ k'o, awˬ chawˇ paˆ lo k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ kuˬ a kaꞈ k'ai ve le. Yehˬ k'a awˬ hk'aw k'o maˇ na gaˇ ve chi hk'e, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo aˉ naˍ daꞈ ve maˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ maw maw ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a oˇ teˇ yehˬ k'a hk'aˬ hk'e k'ai le nawˬ dawˇ law k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ daꞈ law k'o, yuˇ hkanˍ maˇ g'a laˇ k'o le, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ hk'e le k'ai ve mehˍ le, hku hkeh kiˇ kawˆ e k'ai la ve le. Htehˇ chaw k'o hk'e ผัวแก้วเมียก๊อก k'o naˉ, oˇ hk'e k'ai k'o hk'aˬ hk'e k'ai le nawˬ dawˇ k'o teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ maˇ na gaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a loꞈ tiˉ te k'ai leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve hk'aˬ hk'e g'a mawˬ g'a hpfuhˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve htaꞈ ca nyi leh ngaˬ peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a naˍ lonˉ htaꞈ hpawˇ caˉ daꞈ ve htaꞈ kanˉ te ve le. Hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ k'oˆ hk'aw hk'oˆ chaw chi awˬ hk'e, awˉ lawˉ yaˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve chi awˬ hk'e a naˍ ceuˬ caꞈ tehˆ maˇ g'a. Nyiˇ g'aˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ htaˇ, a ciˉ tehꞈ เปอร์เซ็นต์ a ciˉ cawˬ maˇ la ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ cawˬ laˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o, shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ cawˬ laˇ ve chi hk'e yehˬ k'a hpaˇ e leh hk'e oˇ ve awˬ baˬ hpawˇ k'ai ve law le. Yehˬ ehˉ yehˬ lonˉ ca cawˬ k'ai ve naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw maˇ ve hk'aw hk'oˆ chaw awˬ hk'aw lo peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ shu viˇ ca te leh awˬ moˍ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve chi hk'e, chaw yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ leh awˬ hk'e shehˆ g'aˇ tehꞈ leh awˬ hk'oˆ cawˬ laˇ k'o le, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw chi awˬ hk'e a naˍ tawˆ la law k'oˆ ve, shehˆ g'aˇ tehꞈ leh, oˇ ve chi awˬ hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, yaˇ cawˬ maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ yaˇ cawˬ maˇ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a geh maˇ chehˇ. Awˬ baˬ tawˆ e leh kanˉ g'a ca te chehˇ ve law, meuˇ hk'aw g'a chehˇ leh hk'e, yaˇ miˇ yaˇ g'a hu leh meuˇ hk'aw g'a ca chehˇ leh kanˉ g'a ca te chehˇ ve, kawꞈ shaˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ le, oˇ g'a ga chehˇ ve oˇ hk'e ve meuˇ hk'aw hk'e k'o hk'e, teˇ maˬ k'awꞈ laˬ ve chi awˬ hk'e, oˇ hk'e ca chehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca taˍ chehˇ la htaˇ law k'o hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e, yawˇ awˬ miˇ yaˇ kaꞈ a naˍ kawˆ chehˇ sheˍ le. Hk'e te pa taw leh awˬ hk'e yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o, maˇ ca g'awˆ caˇ maˇ ca g'awˆ dawˬ naˉ, teˇ ha pa le le g'a taˍ ve hpu hk'a peu-eˬ kaꞈ miˇ yaˇ htaꞈ feu caˍ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ gaˬ ceˇ hk'awꞈ ha pa awˬ leuˉ k'ai laˇ law k'o pa haˉ tawˆ la ve ceˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le k'oˆ k'o hk'e, teˇ maˬ, awˬ miˇ ma maˇ g'a mawˬ laˇ k'o hk'e, teˇ maˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ chawˇ awˬ paˆ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Awˬ chawˇ awˬ paˆ cawˬ leh hk'e awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve, awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'aˇ suh g'aꞈ tuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ caˇ ve le, bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ ca g'awˆ caˇ ve yoˬ. Bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ g'awˆ caˇ la teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ k'o, maˇ nawˇ maˇ hteh k'ai ve, maˇ nawˇ maˇ hteh hpehꞈ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai le k'oˆ k'o hk'e, kawˆ ve chi kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ mehˉ k'ai ve ceˇ k'o, nyi ma awˬ hk'aw lo kawˆ a naˍ ve le, a naˍ ve chi awˬ hk'e mehˉ k'ai ve hk'e te leh awˬ hk'e, oˇ hk'aˬ lo kehˬ suh ca geˇ ve maˇ k'oˆ le, tzuhˬ dawˬ leh awˬ hk'e oˇ maˇ heˆ maˇ ngawˬ kuiˬ ca geˇ kuiˬ awˬ ti lo k'ai leh awˬ hk'e, maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca te k'ai ve ceˇ mehˍ. Oˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui meuˇ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ la ve maˇ k'oˆ naˉ le, yehˬ k'a cawˬ law k'o hk'e, hpehꞈ g'a naˉ le law k'o hk'e, ngaˬ hui ve yehˬ k'a kaꞈ hk'a dehꞈ suhˍ daꞈ laˇ leh teˇ geh chehˇ leh awˬ hk'e teˇ geh ca, teˇ geh te caˇ cawˇ ve law le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ laˇ leh awˬ hk'e nawˬ hui ca gaˬ la ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ hpawˇ chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Ngaˬ hui a sheh teˇ keu Facebook hk'aw nyi chehˇ ve chaw suhˍ ha hiˉ ha g'aˇ gaˬ ve yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ na g'a ve htaꞈ pa taw โทรศัพท์ teˇ hkui teˇ hkui te keu laˇ pa taw leh awˬ hk'e, nyiˇ pawˆ cheˆ tawˆ e ve, nyiˇ pawˆ cheˆ tawˆ e leh awˬ hk'e, maˇ k'awꞈ laiˉ-oˬ le. Chi hkui ngaˬ hui YouTube hpawˇ ceh k'awꞈ laiˉ chehˇ ve yoˬ le. YouTube hpawˇ k'awꞈ laiˉ chehˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui 13 g'aˇ, sheh 15 g'aˇ, 16 g'aˇ hk'a gaˬ nyi chehˇ mawˬ le. Oˇ ve hk'a lehˬ nyi chehˇ mawˬ hk'e k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ga ติดตาม leh g'a ga g'a nyi laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui g'a mawˬ g'a kaˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ pon, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ kaꞈ, nawˬ hui kaꞈ share piˇ sheˍ le. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le g'a mawˬ tuˬ awˬ pon share piˇ sheˍ. Hk'e k'o awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ ngaˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hkawˇ tawˆ laˇ chehˇ ve kaꞈ, ngaˬ dawˇ k'o chi ma ceh tiˉ yoˬ hehˉ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ le. Teˇ g'aˇ le le yaꞈ puiˉ ngaˬ hui hkawˇ g'a kaˇ ve kaꞈ maˇ k'oˆ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ te leh shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi piˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. สวัสดีครับ meh le. G'aꞈ yuˬ leh ngaˬ hui nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ. Bon jaˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Nawˬ tawˇ yaw zuhˬ jaˇ lo ve chi kaꞈ liꞈ hkawˇ